Bhí fearr in Jericho dor a bhean an Bairtimeas. Fearr Dall ba a é. Ní raibh radharc riamh aige. Bhí sé Dall ó bhre, agus mar sin ní raibh sé in ann posta áil nó aon obair a dhéanamh. Hí sé gach lá ar thaobh na sráide ag iarraí dearca ó mhuintir na háite. Bhí aithne ar mhuintir na háite agus is minic a cás siad pingin nó gó sa bhabhla a bhí ó sa cór. Daithin Bairtimeas muintir na háite ó na coscéim a chuala sé. Lá amháin agus Bairtimeas ina hí, chuala sé a lán coscéim ag rithart. Hey, ar sa Bairtimeas, cad atá ar siúl? Cén fág go bhfuil si bheag rith? Tá íosa i Jericho. Íosa an fearr néafa a dhéanaan na Miorúiltaí, a laias an daoine. Tá muid ag dul chun é eáil. Íosa ar sa Bairtimeas. Agus chosach sé bécail. A íosa! A bhíc dábhí! A íosa ó bhaintir dábhí! A íosa! Shh! Ar san na daoine timpeall léir. Ná bí ag gléach amach! Cúla íosa an béach. Stop sé. Chas sé agus chuir sé ceist. Cé atá gléach ormsa? Is é Bairtimeas an Dall? Aber leis teacht an seo ar sa íosa. D'imigh muintir na háite agus go léigh siad ar Bairtimeas. A Bairtimeas ar siad san. Éirigh, tá íosa ag iarraí búla leat. D'éirigh Bairtimeas agus tháinig sé os cór íosa. Cá tá uait ar sa íosa. Bhfualam a radharc ar sa Bairtimeas. Bhfualam an damhna eáil. Bíodh de radharc a got ar sa íosa. Is é do chreideamh a thlánaigh tú. An sin láithreach tháinig radharc chuig Bairtimeas. Chonaic sé an domhan timpeall léir don 100 uair. Dachanna na mláhanna, na carragacha agus an gaineamh, aigeanna a cuid cáirde. Bhí áthas an domhan ar Bairtimeas. Thug sé glór agus buíochas de dhia, agus lean sé íosa.